I tak. Zawsze będę pamiętał twoją jedną przysługę. Gdybyś mi wtedy nie powiedział, że powinienem iść do Ali. Nie wiem, co mogłem zrobić. Więc zawsze będę. Pamiętaj o swojej przysłudze. Ten. Spójrz tam. Patrzeć. Dlaczego? Nie cieszysz się, że mnie widzisz? Wiem. Niszy odbierak ci szczęścia. Rafaj, usiądź w samochodzie. Ten. Właśnie mi dziękowałeś, że zmusiłem cię do poznania Aliego. Czy zapomniałeś, że wysłałem cię do Aliego do Marii? More? Nie wiesz, co się naprawdę dzieje? Ali mógł to przed tobą ukryć? Że Tamana była w Marii. Dokąd idziesz? Rafaj, nie powinnam była cię poznać. Wszystko zepsułeś. Byłeś taki dumny z Aliego. Teraz zobacz, co się stanie. Ona zamordowała. Chłopiec o imieniu Wiki. Nie zamordowałem Wiki. Właśnie tam poszedłem. Sąd zadecyduje o tym. Tak łatwo zapominasz. Potrzebuję pieniędzy. Czego jeszcze? Wiesz bardzo dobrze, że będziesz musiał dać mi pieniądze. Annie, nie musisz być emocjonalna. Tylko ty będziesz w tej sprawie zagubiony. Będziesz wszędzie upokorzony. Czy myślałeś o swojej matce? Twój kuzyn już ją wyrzucił z domu. Teraz będzie upokorzona przez ciebie. Pozdrowienia, dziadku. Cześć, synu, jak się masz? Przyszedłeś dziś tak wcześnie? Nic, dziadku, po prostu źle się czułem. Ale czułeś się dobrze, kiedy wychodziłeś z domu. Dziadku, tak naprawdę tam. Tak naprawdę Husna mnie potrzebował. Okej, więc jej imię to Husna. Tak, dziadku. Więc po co jej byłeś potrzebny? Dziadku, poszedłem na komisariat policji i ona też tam była. Komisariat policji. Tak, Ona tam była. Synu, czy ty oszalałeś? Że wszędzie widzisz Husnę. dziadku, żartujesz sobie ze mnie, ale mam rację. Nie żartuję. Co ona tam robiła? To? Dziadek jej ciotka jest w więzieniu. Jej ciotka jest w więzieniu.
Synu, kim są ci ludzie? Nie, dziadku, źle zrozumiałeś. Husna należy do dobrej rodziny. Nie widzę tego w ten sposób, w jaki mówisz. Nie, dziadku, mam rację. Husna była bardzo zmartwiona, też płakała. Mimo wszystko. Co zrobiła jej ciotka? Właściwie dziadek. Przeciwko jej ciotce wniesiono sprawę o morderstwo. Obwinias emni. Ni musisi o emni martwić. Ali, pauiciales juc wystacz a jako duco. Jaki jest jego związek z Husną? Tylko on może mi powiedzieć. Muszę go zapytać. Ali, moves o praudzi, który dal MIW cyciu tylko oscustwo. Morderstwo. Tak, dziadku, ale Husna powiedział mi, że to błędne oskarżenie. Ona to powiedziała i ty to zaakceptowałeś. Synu, takie jest prawo. Prawo jest ślepe, ale zawsze żąda dowodów. A policja musi mieć dużo dowodów, zdecydowanie. Muszą mieć dużo dowodów. Że aresztowali jej ciotkę? Tak, inspektor też powiedział to samo. Że wszystkie dowody świadczą przeciwko jej ciotce. Ale dziadek, nie sądzę, żeby to była prawda. I Husna również wierzy, że... Więc ty w to wierzysz, ale sąd nie uwierzy. To jest problem. Szukamy dobrego prawnika, który będzie w stanie walczyć o tę sprawę. Dziadku, nie mogę tak patrzeć na Husnę. Ona potrzebuje mojej pomocy. Nie zostawię jej samej. Synu, czy ona nie ma żadnego mężczyzny w domu? Mam na myśli, czy oni nie mają syna ani brata. Bez dziadka. Właściwie. Mieszka ze swoją ciotką. Ale to nie jest odpowiedź na moje pytanie. Opowiedz mi o dobrym prawniku. Mówię wam właściwie, dlaczego nie walczycie w tej sprawie? Jestem pewien, że wygrasz tę sprawę. Proszę, dziadku. A jeśli powiem, że jest lepszy ode mnie prawnik, następnie. Kto to jest? Lepszego prawnika niż ty? Ta osoba jest ty. Dziadunio. Ale... Spójrz, Szeherar. Ta miłość. To uczucie miłości ma tak wielką moc, że zmusza człowieka do robienia tych rzeczy, że nigdy nawet nie pomyślał o zrobieniu tego. I proszę cię tylko o walkę w tej sprawie. I to jest twój zawód. Dziadunio. Co jeśli przegram sprawę? Dlaczego to stracisz? Wierzę, że mój wnuk jest bardzo zdolnym prawnikiem. A jeśli twoja miłość jest szczera i prawdziwa, wtedy nigdy nie pozwolisz, aby łzy napłynęły do oczu Husny. Będziesz walczyć w tej sprawie i ją wygrasz. Muszę iść na spotkanie, muszę się przygotować. Co się stało, Husna? Czy sprawa została złożona? Nie. Ale powiedziałeś, że Szeherar złoży sprawę. Nie martwiezi. Mówił. Chcę jak najszybciej znajść dobrego prawnika. Ale jeśli tego nie zrobił, Dlaczego on tego nic robi?
Husna, on nie ma z nami żadnego związku. Dlaczego on nam tak bardzo pomoże? Nie mamy nawet pieniędzy, żeby mu dać. Ja tec tak myślałem. Ja tec si tego obawiam. Jeśli nas nie wyspiral, to co zrobi mi? Na TYM svisi, nawet nazi blisi od cioca ude nazwy dobrych chwilach. On nawet nie jest set nas cejrocini. Piękny. Myślałem. Co jeśli sprzedam ten dom mamy? Może da nam to trochę pieniędzy i my, można walczyć w tej sprawie. Mówilis, ce ten dom jest mali. Myślis, ce dost animi wystarcz a jako du co pieniędzy ce szprejce dezi. Ale co jeszcze możemy zrobić? Co to jest? Dlaczego do mnie dzwonisz? Nie chcę z tobą rozmawiać. Posłuchaj mnie albo pójdę do domu twojego kochanka. Wysłałeś mi zawiadomienie o rozwodzie. Tak, wysłałem cię. Ko o TYM myślisz? Це rozwice z toba z powodu tego zawiadomienia. Tu się nie stanie, dopóki cuje. Powinieneś podziękować Bogu, że wysłałem ci tylko zawiadomienie o rozwodzie. Zająłeś moją własność. Nie wniosłem przeciwko temu sprawy. Po prostu rozwiedź się ze mną bez powodowania żadnych problemów, Ko jeszcze? albo w ogóle cię nie oszczędzę. Dobra. Rob koszesz. Mam tyle pieniędzy. Znajdę dobrego prawnika. I tak bardzo ci upokorcę na zalizadowej. Sebecje si zibi wstajcil. Zapomnisz o kale swojej miłości. Daj mi to usłyszeć, co zrobisz? Powiem kalemu zadowi. Це nic straciles. Це masz romans z innym mężczyzna. I це jesteś wyciazy z jego dzikim. Pomysł wik, jaki sakunek pocostanie dla ciebie? Mówić. Teraz mał, dlaczego milczysz? Nie mam zamiaru ci tego dawać. Status mojej cony. Kto może ZYC kobieta taka jak TY? Il teraz tu kwestia mojego ego. Jeśli nie jesteś mój, tu nie pozwolę ci tak łatwo zostać z alim. Zapamiętaj tu. Zobaczycie. A jeśli powiem, że jest lepszy ode mnie prawnik? Kto to jest? Lepszego prawnika niż ty? Tą osobą jesteś ty. To uczucie miłości ma tak wielką moc, że zmusza człowieka do robienia tych rzeczy, że nigdy nawet nie pomyślał o zrobieniu tego. Husna, co by było, gdyby coś stało się mamie? Witam. Witam. Tak. Jak si masz? Husna, dokąd poszłaś?
Właściwie dostałem wacny telefon, wik muzialem isk. Ok, więc musiałem ci przekazać dobrą nowinę. Dobra nowina. CZY Jucja co stala zwolnił. Nie, ciocia jeszcze nie wyszła za kaucją, ale wkrótce zostanie zwolniona. Jak. Sprawa twojej ciotki jest załatwiona. Przeze mnie. Bezirkswerk WT sprawi. Nie masz do mnie wiary. Wiem, że moja historia nie jest niczym szczególnym, ale uwierz mi, nie pozwolę, żeby twoja ciotka została ukarana. Spojrz szeja, tu sprawa cycja mojej ciotki. I nie pozwolę ci bawić się jej cyciem. Husna, posłuchaj mnie. Moce lubes ce wszystkiego cartowak. Posłuchaj, tu nas ce cycie, tu nie cart. Dziękuję bardzo za pomog. Skończyłeś? Teraz posłuchaj mnie. Husna, ja też wiem, że to poważna sprawa, a żaden prawnik nie chce podjąć się sprawy twojej ciotki. Gdybym nie walczył w tej sprawie, sędzia od razu skazałby twoją ciotkę na karę śmierci. Dlatego wniosłem sprawę przeciwko twojej ciotce, nie pytając cię o zdanie. Husna, teraz to jest kwestia mojego życia i śmierci. A teraz będę musiał wygrać sprawę. Za wszelką cenę. Ok, teraz się rozłączam. Muszę wygrać tę sprawę. Co mam zrobić? Co jeśli nie wygram nawet tej sprawy? Moja kariera przepadnie, a ciotka Husny też. Co się stało? Co mówił Szecheriar? Pauicjal, ceclo zu sprawy ciotki. Co? To wspaniała wiadomość. A ty? Mówiłeś do niego tak niegrzecznie. Jak mówią? Pomoc nawet mała pomaga. Może Szecheriar jest naszym ostatnim wsparciem. Moce masz rakie. Powinieneś, przeproś go. Gdyby nie było Szecheriara, nie mógłbym spotkać się z mamą. Czuję, że Szecheriar na pewno wygra tę sprawę. Porozmawiam cetnym, nie martwiezi. Ja dla skos, Nie. wicjalem, wieczotcimi. Witam. Witam. Jak się masz? Kto? Mówię po bilańsku. Dlaczego do mnie zadzwoniłeś?
Właściwie, chciałem do ciebie zadzwonić. Bilal, możesz porozmawiać o czymkolwiek chcesz. Zrób to również w biurze. Patrz, to nie jest tak. No więc co to jest? Chcę wysłać dziadka do twojego domu. Dziadunio. Ale dlaczego? Annie lubię cię. Patrz, Bilal, panie. Nie lubię takiej rozmowy. Proszę, nie dzwoń do mnie więcej, okej? Kto dzwonił? Zły numer. Myślałem, że tu dobra liczba. Kto dzwonił? Husna, proszę nie przeszkadzaj mi, mam tyle pracy. Nie pozwolę ci tak brakować. Kto tu BYL? Bilal. Ten, którego spotkaliśmy na rynku. Tak. Ko on mówił? Nie wiem. Mówił, że chce tu wysłać swojego dziadka. Wygląda na to, że mnie lubi. Tu wspaniała wiadomość. Husna, jak możesz w ogóle tak myśleć? Wiesz doskonale, co mi się przydarzyło. Po incydencie z Wicki. Nie mogę myśleć o czymś takim. Mam tyle pracy. Więc, Bilal, jak idzie twój biznes? Idzie świetnie. Dobry. Gdzie jest Szeherar? Nie widziałem go. Zostaje w bibliotece na 2 dni. Co? Co on robi w bibliotece? Szarar, gdzie byłeś? Nie widziałem cię przez 2 dni. Usiądź tutaj i jedz. Nie? Dziadunio, życz mi powodzenia. Twój wnuk będzie walczył z największym. Sprawa jego życia. Naprawdę. Bracie, nie powiedziałeś mi. Przepraszam. Nie miałem czasu. Dziadunio, jesteś szczęśliwy? Jestem bardzo szczęśliwy. Bardzo szczęśliwy. To bardzo ważny dzień w moim życiu. Niech Bóg błogosławi cię i obdarzy sukcesem. Amen. Moje modlitwy są zawsze z wami. Czujesz się zdenerwowany?
Troszeczkę. Szeherar, zawsze pamiętaj o jednej rzeczy. Wspierać prawdę. I ciężko pracować. Wtedy zobaczysz, że sukces dotknie twoich stóp. Dziękuję bardzo, dziadku. Gdyby cię tu nie było. Dziękuję, prawdopodobnie nigdy nie zdobyłbym się na tyle odwagi. Dziękuję. Szeherar, zwycięstwo i porażka są częścią życia. Ale prawdziwe poświęcenie i ciężka praca nigdy nie idą na marne. Nigdy nie poszło na marne. Teraz idź, bo się spóźnisz. Dziadek czy mogę iść też z bratem? Tak, możesz iść. Ja też mogę iść. Ale nie pójdę. Może. Nie chcę, żeby Szeherar był zdezorientowany w mojej obecności. Kocham cię, dziadku. Dziękuję. Postaram się jak najlepiej. Nigdy w życiu nie będziesz musiał się mnie wstydzić. Niech Bóg cię błogosławi i chroni. Chodźmy.